יעצט האלטן מיר דף ע' עמוד ב', אינגאנצן אונטן, צוויי שורות פון אונטן, אכל כל מאכל ולא יאכל בשר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש לכ' sponsor רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליה השלום. געשטאנען אין די משנה, אכל כל מאכל ולא יאכל בשר, האט געגעסן whatever ס'זאל נאר זיין, any מאכל, ע' עמוד ב' אינגאנצן אונטן, אבער נישט קיין פלייש, אדער שתה כל משקה, ער האט געטרינקען any סארט soda און any סארט drink ולא שתה יין אבער נישט קיין וויין, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה ביז ער וועט עסן דווקא פלייש און טרינקען וויין. וכו'. זאגט די גמרא, וואס האט די משנה דא צוגעלייגט מיט די פאל, מער ווי מ'האט געלערנט די רישא פון די משנה, אז ער ווערט נישט קיין בן סורר ומורה ביז ער גייט עסן א תרטימר בשר און א חצי לוג יין. basically ס'שטייט שוין אין די רישא, האסט גארנישט מוסיף געווען. זאגט די גמרא, די משנה לאזט אונז הערן אז אכל כל מאכל ולא יאכל בשר, לאתויי דבילה קעילית. ס'דא א certain סארט פייג, א certain סארט דבילה, וואס איז ממש משכר, דורך דעם, די ווארט איז נישט ווערן שיכור, די ווארט וואס א בן סורר ומורה ווערט געשטראפט אויף האט נישט קיין שייכות מיט שכרות, מ'האט נעכטן גע try ט אריין צו באקן, די main יסוד איז, איז ער addictive אדער נישט? so אפילו אז די דבילה קעילה מאכט שיכור, ווערט ער נישט אויף דעם א בן סורר ומורה ווייל ס'איז נישט מושך, ס'איז נישט, מאכט אים נישט addicted ממילא איז האט מען נישט מורא די סוף דבר וואס גייט ארויסקומען דערפון אז ער גייט הרג'נען אנדערע מענטשן. רבי סטעפאנסקי האט געוויזן ווידיאוס פון פון חיות וואס עסן די certain סארט berries צו דבילות וואס literally זיי ווערן שיכור זיי קענען נישט walk ן גלייך איינער מיט ווייס they fall on their faces נישט קיין גוזמא literally איך וועל עס מיט די מאן נאך שיקן שפעטער אפאר מינוט שפעטער מען האקט און מען האקט און מען האקט און literally they fall on their faces אבער דא איז נישט די ווארט שיכרות דא איז די ווארט addiction אדער נישט. ודברי און די זעלבע זאך מיט די משנה שתה כל משקה ולא שתה יין לאתויי דבש וחלב האניג און מילך וואס even though זיי מאכן שלעפעריג זיי מאכן מיד מיט דעם אלעם איז עס נישט מושך it's not addictive ממילא ווערט נישט קיין בן סורר ומורה מ'זעט ביי ליפאני right וויאזוי האט זי אים מסדר געווען זי האט אים געגעבן צו טרינקען דארטן מילך און געגעבן אסאך קעז it brought him down און ממילא איז אבער ס'איז נישט even though ס'איז משכר איז עס נישט מושך ממילא ווערט נישט קיין בן סורר ומורה די משקה פון דבש איז וואס אונז רופן מיר מעד, גרויסע עולם טרינקט עס פסח טרינקט מען מעד, ס'איז האניג וואסער מיט איך ווייס נישט די מעטער ווי מעד, רוב טיילט מעד פסח, יא די רבי'ס באבע צאנזער רבי'ס whatever ווען יא בקיצור ס'איז נישט ס'גייט צו טאמער נעמט מען צופיל מעד זעט מען אויס אזוי ווי די חיות וואס ווערן שיכור, they fall on their faces, don't try. Anyway, I never, מער ווי צולייגן צו די ליפן האב איך קיינמאל נישט געקענט. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די כהן, דער כהן טאר נישט אריינקומען אין בית מקדש שתוי שתויי יין, אנגעטרינקען מיט פליי מיט וויין, ער טאר נישט אריין walk ן שיכור'הייט אין בית המקדש, האבן מיר געלערנט אכל דבילה קעילית, טאמער געגעסן די סארט דבילה אדער ושתה דבש וחלב וואס מאכט אויך אביסל שיכור, ונכנס למקדש ער גייט אזוי אריין אין בית המקדש חייב גייט ער באקומען מלקות, פארוואס? ווייל דארט איז די יסוד מאכט עס שיכור אדער נישט. די פסוק זאגט יין ושכר אל תשת אתה ובניך איתך בבואכם אל אוהל מועד, און היות די שכר איז מרמז און מרבה any זאך וואס איז משכר, אויב אזוי איז די זאכן אויך included, even though ס'איז נישט מושך, דארט איז די יסוד אז ס'איז משכר, און ממילא די דבילה איז משכר, דבש און חלב איז אויך דברים המשכרים ממילא גייט מען באקומען מלקות. so even though לגבי הלכות שונות, פארשידענע הלכות ווערן זיי גערעכנט equal צו יין המשכר, בן סורר ומורה איז די יסוד אזוי ווי מ'האט געפריסט פריער. ס'האט נישט קיין שייכות צו ס'איז משכר אדער נישט. די יסוד איז ווערט מען נמשך נאך דעם, ווערט עס ווערט מען addicted צו דעם אדער נישט, ממילא it's only exclusive דווקא פאר וויין און נישט עפעס אנדערש. נאר גערעדט וועגן מילך וואס האט אויך די כח המשכר, ס'איז אינטערעסאנט צוצוצייכענען, ס'איז דא א הלכה, א חתן כלה דארפן פאסטן ביום חופתם. ווייל דאס, ס'דא עטליכע reasons פארוואס זיי דארפן פאסטן, איינס איז עפעס א ענין פון תשובה, מ'איז מוחל אין כל עוונותיו, similar צו יום כיפור דארף מען פאסטן, number two, כדי ס'זאל זיין בצלילות הדעת בשעת די קידושין, מ'זאל נישט זיין מבולבל, מ'זאל זיין fully fully focused. ווייל עס קומט אויס עטליכע נפקא מינות צווישן די די טעם און די reasons פון זיי, און איינע פון די reasons איז, היינטיגע צייטן איז מען מיקל basically מיט אסאך זאכן, וועגן אסאך סיבות מ'זאל נישט פאסטן. אבער על כל פנים דארף מען נאך אלץ אכטונג געבן אז ס'זאל נישט זיין קיין משקה המשכר, אפילו מען טרינקט אבער ווער נישט שיכור, און די זעלבע זאך מיט עסן ס'זאל נישט זיין ס'זאל נישט זיין פון די סארט טעמים that can make you drunk, און מילך אליינס זאל מען נישט טרינקען, די פוסקים שרייבן אז קאווע קען מען מיקל זיין אפילו דו לייגסט אריין אביסל מילך ווייל די אדער איז וועגן די קאווע cancel ט אויס די מילך, אבער realistically מען טרינקט נישט צופיל מילך גענוג ס'זאל האבן א השפעה ממילא איז נישט קיין פראבלעם. שטעלן די משנה, אינו נעשה בן סורר ומורה עד שיאכל בשר וישתה יין וכו'. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אכל כל מאכל, האט געגעסן אלעס, עס האלט מיר יעצט עיין א' עמוד א', כל מאכל, ולא יאכל בשר, נישט קיין פלייש, שתה כל משקה ולא שתה יין, אינו נעשה בן סורר ומורה, עד שיאכל בשר וישתה יין, שנאמר עס שטייט אין פסוק, זולל ושובע, זולל מיינט פלייש, אויף א פרעסערישע אופן, שביעה, שובע מיינט טרינקען וויין אויף א פרעסערישע אופן, דווקא דאס. נאר ואף על פי שאין ראיה לדבר אז ס'מיינט דווקא פלייש און דווקא וויין, אבער זכר לדבר אז אסמכתא איז נאך אלץ דא, שנאמר עס שטייט א פסוק אין משלי, אל תהי בשובע מיט וואס? יין. מזוללי מיט וואס? בשר למות. דאס מיינט נישט דווקא דאס אבער ס'איז נאך דא עפעס א רמז דא אין פסוק, ואומר שטייט אין נעקסטע פסוק, כי שובע וזולל יורש, איינער וואס עסט פלייש און טרינקט וויין עט ווערן א ארעם מאן, וקרעים תלבש נימא און עט טראגן צעריסענע קליידער ווייל ער איז געשלאפן, so די פוילקייט, די שלאפן, ברענגט צו א מענטש זאל דארפן טראגן צעריסענע קליידער, נימא איז אזוי ווי מעפעפי תנימא, א לשון פון שלאפן, ס'מאכט זייער מיד, דאס ברענגט צו די אלע שלעכטע זאכן. זאגט בשם דער סאטמאר רב זכרונו לברכה, פארוואס זעהן מיר תיכף ווען א מענטש זעצט זיך אוועק, אזוי ווי ער לערנט נאר די גמרא, פאלט איין immediately unconscious, ער שלאפט איין זייער שנעל, טאמער איינער מוטשעט זיך מיט איינשלאפן איז כדאי, נישט די שיעור חס ושלום, אבער איז כדאי אויסהערן א שיעור that's really boring, it'll put you to sleep really quickly. פארוואס? זאגט ער ווייל ווען א מענטש גייט שלאפן איז נשמתו עולה, ס'שרייבט אראפ מיט די פינגער whatever ער האט געטון יענע טאג, ויד כל אדם חותם בו, די פינגער שרייבט אלעס אראפ, אבער א ליידיגייער וואס האט נישט וואס צו שרייבן, די second ער זעצט זיך אוועק צו די גמרא, די body gets excited, ער האט שוין וואס צו שרייבן, ער האט זיך אוועק געזעצט צום לערנען, ממילא he goes up right away און ער שרייבט עס אראפ. אבער מען זעט דא א יסוד, די חסרון פון שלאף בשעת'ן לערנען איז די הפסק, ס'איז נישט ברציפות. נאר לכאורה, א קל וחומר בן בנו של קל וחומר, איינער וואס איז busy מיט הייליגע זאכן, זאל נישט זיין busy מיט שוואכע, מיט מיט האלטן כלים מכלים שונים, פארוואס? at least ווען מען שלאפט, די ערשטע פאר seconds פון די שלאף גייט נאך עפעס אריין פון די לערנען, אבער איז busy מיט די כלים, די second מען הייבט עס נאר אויף איז מען שוין disconnected און ס'ווערט א גרויסע הפסק. דא וועט איינער פרעגן וואס איז די פראבלעם, די עיקר יסוד איז דאך אז מען לערנט, אויף דעם איז די תירוץ מיט א פשוט'ע משל, ווען איינער גייט גיין אויפקאכן א קעסל פון וואסער, ער פרעגט וויפיל צייט דארף מען האבן אויפצוקאכן די וואסער, וועט אים דער חכם זאגן 15 מינוט, fifteen minutes should be enough. טאמער גייט עס ארויפלייגן פאר א מינוט און אראפנעמען פאר 10 מינוט, גייט ער נישט אנקומען אין ערגעץ, ער קען אזוי טון א גאנצן טאג, די וואסער גייט נישט ווערן הייס. די main זאך איז, ס'דארף זיין 15 מינוט ברציפות, עט די וואסער ווערן הייס, און אין מים אלא תורה איז, אנצואווארעמען די נשמה דארף עס זיכער זיין מיט רציפות. האט רבי דוד שמואל געזאגט א beautiful טייטש, די בעל הטורים זאגט אין די פרשה אז די ווארט תרומה איז תורה מ'. וואס איז די שייכות צווישן מ' לתרומה לצו תורה? זאגט ער, נאר ווי אונז ווייסן ווי האט מען זוכה געווען צו די תורה הקדושה? נאכדעם וואס משה רבינו איז ארויף געגאנגען אין הימל 40 טעג straight, און דעמאלס האט ער אראפגעברענגט די תורה, האט משה רבינו געזאגט אויף זיך, לחם לא אכלתי, ומים לא שתיתי, ס'איז געווען איין שטיק דביקות צום אייבערשטן, צום תורה, תורה הקדושה straight, דאס איז די יסוד ההצלחה אנצוקומען אין תורה, ס'זאל זיין מיט א המשך אן קיין הפסק. די זעלבע זאך זעט מען אויך ביי די מנורה, מנורה איז מרמז אויף חכמת התורה, שטייט מקשה אחת זהב טהור, אז טאמער ס'איז מקשה אחת, מיט איין זעץ, מיט א תמידיות, יעדע נאכט, יעדע נאכט, אפילו די שיעור אליינס זאל אויך זיין אן א הפסק, דעמאלסט איז זהב טהור, solid רוחניות, ריינע רוחניות, די בעסטע וועג מצליח צו זיין אויף א ריכטיגע אופן, פארשטייט זיך דער וואס קען אין person, דער וואס קען נישט כאטשיג אויף זיך. זאגט די הייליגע משנה. דער שפיל האט מורא געווען א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט ער ווייסט נישט, ער געדענקט נישט at the moment אבער ס'דא נאך א דף אין שס וואס האט פינף משנה'ס. very exclusive, קען זיין ער אפשר ער האט געטראכט אפשר יא, נישט געהאט נישט געהאט קיין געלעגנהייט נאכצוקוקן, ער האט געמיינט אפשר איין פלאץ, אבער על כל פנים דא איז definitely exotic, פינף משנה'ס אויף איין בלאט. זאגט די הייליגע משנה, גנב משל אביו, ער האט גע'גנב'עט די געלט פון זיין טאטע און געקויפט די פלייש, ואכל, ער האט געגעסן די פלייש ברשות אביו, ער האט אויך געגעסן אין די טאטע'ס רשות, אדער ער האט גע'גנב'עט משל אחרים, די געלט איז געקומען פון א צווייטער, ואכל ברשות אחרים, ער האט עס געגעסן ביי א different property, אדער משל אחרים, ער האט גע'גנב'עט די געלט פון א פרעמדע, ואכל ברשות אביו, ער האט עס געגעסן ביי די טאטע אין שטוב, אינו נעשה בן סורר ומורה, דאס איז נישט די recipe פון די official בן סורר ומורה, עד שיגנוב משל אביו, ער זאל גנב'נען די געלט פון זיין טאטע, ויאכל ברשות אחרים, די עסן זאל זיין on somebody else's property, in other words, כדי צו זיין חייב, דארף עס זיין די most comfortable, די most convenient וועג וואס קען נאר זיין. וואס איז, פון וועם איז די גרינגסטע צו גנב'נען? פון די טאטע, ער זעט די טאטע שלאפט, די טאטע איז אין די מקווה, גייט ער צו צו די wallet און נעמט ארויס אפאר דאלער, דאס איז די גרינגסטע וועג, ער קען זיין schedule, ער ווייסט ווי די געלט ליגט, ער קען עס באקומען. די גרינגסטע וועג צו עסן, די most convenient וועג איז נישט ברשות אביו. שטעל דיר פאר א בר מצוה בחור קומט אריין מיט אזא 32 ounce steak, און ער זעצט זיך אוועק, פרעגט אים טאטע ווי האסטו דאס אויפגעפיקט, ווי האסטו עס גענומען פון, so די טאטע גייט אים גלייך פרעגן, so די easiest וועג צו גנב'נען איז פון די טאטע'ס טאש, די גרינגסטע וועג צו עסן אן ווערן געכאפט איז אויף א צווייטע פלאץ, דעמאלס איז מען חייב, אויב any פון די צוויי תנאים פעלן גייט מען אים נישט הרג'נען. רבי יוסי ברבי יהודה אומר עד שיגנוב, נישט נאר פון די טאטע, נאר משל אביו ומשל אמו, סיי פון די טאטע סיי פון די מאמע, ווייל די פסוק זאגט, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, נאר ס'שטייט נישט בקול אביו ואמו, צו זאגן אז ביידע זענען גלייך, עס נאר חייב ביז ער וועט גנב'נען סיי פון די טאטע און אויך פון די מאמע, ס'דארף זיין די עוולה דארף געטון ווערן צו ביידע. זאגט די גמרא גנב משל אביו ואכל ברשות אביו, ער האט גע'גנב'עט פון די טאטע, געגעסן אין טאטע'ס הויז, אף על גב דשכיח ליה, one part איז גרינגער צו טרעפן די געלט, די חלק איז גרינג, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה, ווייל בועז, ער ציטערט פון די טאטע, די טאטע גייט אים פאקן, ער וועט האבן steak מיט ketchup אויף זיינע ליפן, וועט די טאטע אים כאפן. די זעלבע זאך אויב ער האט גע'גנב'עט משל אחרים ואכל ברשות אחרים, אף על גב דלא בעי, האט נישט מורא פון די טאטע, די טאטע ווייסט נישט ווי ער איז, אבער ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה ווייל די געלט פון יענעם איז שווער צו טרעפן, לא שכיח ליה, ער ווייסט נישט ווי יענער האלט זיין בערזל, ער ווייסט נישט ווי ער באהאלט זיין געלט, ממילא האט מען נישט מורא ער גייט ווערן addicted און עס איבערטוהן נאכאמאל און נאכאמאל. וכל שכן זיכער אויב ער האט געמאכט as complicated as possible, אז משל אחרים האט גע'גנב'עט פון א פרעמדע ואכל ברשות אביו האט עס געגעסן ביי די טאטע, he has two negatives, סיי האט גע'גנב'עט פון א פרעמדע וואס איז שווער, סיי האט עס געגעסן ביי די טאטע וואס האט מורא פון אים, דלא שכיח ליה, אי בעית, איז זיכער אז ער ווערט נישט וועגן דעם א בן סורר ומורה, ווייל again די יסוד איז addiction, איז this easy to do? דעמאלס האט מען מורא אז ער גייט עס טון נאכאמאל, היות עס איז שווער גייט ער עס נישט טון נאכאמאל. וואס דען ווען ווערט מען חייב עד שיגנוב משל אביו ויאכל ברשות אחרים, דשכיח ליה ס'איז גרינג צו טרעפן די געלט, ולא בעית האט נישט מורא אז די טאטע גייט אים טרעפן, ממילא האט מען מורא ער וועט עס טון נאכאמאל און נאכאמאל. איז געשטאנען אין די משנה רבי יוסי ברבי יהודה אומר עד שיגנוב משל אביו ומשל אמו, פרעגט די גמרא אמו מנא ליה ווי האט זי געלט? וואס ווי קומט געלט צו א פרוי? מה שקנתה אשה קנה בעלה, whatever די פרוי האט באלאנגט פאר די מאן, אבער רבי יוסי ברבי חנינא עס רעדט זיך אז מען האט dedicated געלט, מען האט אוועקגעלייגט נישט געלט, מען האט אוועקגעלייגט א meal, א גרייטע סעודה, פלייש און וויין, מסעודה המוכנת לאביו ולאמו, ממילא ער האט עס צוגענומען, ממילא איז כאילו ער האט גע'גנב'עט פון די מאמע directly. פרעגט די גמרא, והאמר רב חנן בר מולדא, רב חנן דער זון פון מולדא האט געזאגט צו רב הונא, אינו חייב עד שיקנה בשר בזול, עס דארף זיין ביליג ויאכל, יין בזול וישתה, זעה מיר אז עס דארף זיין cash, מען רעדט נישט דא פון א finish meal, so וויאזוי קען זיין די מאמע זאל האבן געלט און אויף דעם זאל ער זיין חייב אלס א בן סורר ומורה? אלא אימא זאג מדמי סעודה המוכנת לאביו ולאמו, לאמיר זאגן ס'איז די מאמע'ס birthday, so די טאטע האט אוועקגעלייגט א 200 דאלער צו גיין spend ן אין די רעסטוראנט, און ער האט גענומען די געלט און גע'גנב'עט און מיט דעם איז ער געגאנגען עסן, ס'איז געווען געלט אוועקגעלייגט פאר סעודה, סיי פאר די טאטע סיי פאר די מאמע, ממילא איז אויף דעם איז ער חייב. איבעית אימא דאקני לה אחר, איינער אנדערש האט איר געגעבן געלט, ואמר לה, און ער האט געזאגט איך געב דיך די געלט, על מנת שאין לבעלך רשות בהן, דיין מאן האט נישט קיין שייכות אין דיין געלט, ס'איז נאר דיין געלט, אויף די אופן קען זיין מ'האט גע'גנב'עט פון די מאמע as well. זאגט די הייליגע משנה, היה אביו רוצה, טאמער די טאטע האט געוואלט activate ן די דין פון בן סורר ומורה, ואמו אינה רוצה, די מאמע איז נישט מסכים, אדער אביו אינו רוצה ואמו רוצה, אינו נעשה בן סורר ומורה, עד שיהיו שניהם רוצים ביידע זאלן מסכים זיין, ווייל די פסוק זאגט ותפשו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שאר מקומו, איז משמע אז ביידע דארפן זיין on the same page, ביידע זאלן דאס וועלן טון. רבי יהודה אומר אם לא היתה אמו ראויה לאביו, אויב דער קידושין פון די חתונה האבן פון די טאטע מאמע איז קיינמאל נישט געווען proper, אינו נעשה בן סורר ומורה קען נישט ווערן קיין בן סורר ומורה, מ'וועט זען די גמרא exactly וואס דאס מיינט. מאי אינה ראויה, פרעגט די גמרא וואס מיינט אז די מאמע איז נישט געווען ראוי פאר די טאטע? אילימא וועסטו וועלן זאגן אז געווען אסור חייבי כריתות וחייבי מיתות בית דין, וואס איז א חילוק? סוף סוף דאס איז א מציאות'דיגע זאך, אבוה אבוה נינהו, ואמיה אמיה נינהו, זיין טאטע איז זיין טאטע, זיין מאמע איז זיין מאמע, פארוואס האלט רבי יהודה ס'דארף זיין דווקא א כשר'ע חתונה געהאטע marriage should be certified? אלא נאר וואס דען בשווה לאביו קאמר, עס דארף זיין equal בקומה מיט הויעכקייט, די שטימע זאל זיין די זעלבע, די אויסזען זאל זיין similar, ס'מוז זיין זייער שווער צו qualify ען צו זיין א בן סורר ומורה. תניא נמי הכי, רבי יהודה אומר אם לא היתה אמו שווה לאביו מיט וואס? בקול ובמראה ובקומה אינו נעשה בן סורר ומורה. זאגט די גמרא מאי טעמא פארוואס דארף זיין די זאכן גלייך? דאמר קרא ווייל די פסוק זאגט איננו שומע בקולנו, היות עס שטייט נישט בקולותינו אדער בקולנו מלא מיט א יוד, איז משמע ס'זאל זיין ממש אזוי ווי איין קול, זאלן sound ען ממש די זעלבע. און מיט די קול בעינן שווין, היות מ'זעט פון די פסוק אז די קול דארף זיין equal, דעמאלס מראה וקומה נמי בעינן שווין, דארף מען אויך אז אלעס זאל זיין ממש די זעלבע זאך. זאגט די גמרא כמאן אזלא הא דתניא, פון וועם גייט דער ברייתא וואס האלט אז בן סורר ומורה לא היו, ס'איז קיינמאל נישט געווען, ולא עתיד להיות, ס'גייט קיינמאל נישט זיין, איי איז די פראגע ולמה נכתב פארוואס למעשה האט עס די תורה געשריבען, ווייל דרוש וקבל שכר, די אייבערשטער האט געוואלט מזכה זיין זאלסט באקומען שכר פאר לערנען, פאר דעם אליינס even though ס'איז נישט נוגע להלכה למעשה, כמאן כרבי יהודה, היות רבי יהודה מאכט עס אזוי complicated ס'דארף זיין די זעלבע שטימע, די זעלבע height, די זעלבע אויסזען. דאס איז א שווערע זאך, ס'איז כמעט נישט מעגליך במציאות, און ממילא ווי אים שטימט אז ס'איז קיינמאל נישט געווען און סתם ללמוד תורה צו באקומען שכר. לאמיר נאר אריינקוקן אין די הגהות הבח אויף די זייט, גמרא כמאן כרבי יהודה, נכתב בצידו משום דסבירא ליה דצריכין להיות שווין בקול, זאגט ער אזוי, אם כן בעל כרחך, או שיש לה קול כאיש, אדער גייט די פרוי האבן א מענעריש שטימע, ואם יש לו קול כאיש ואיש יש לו קול כאיש, איינער פון די צוויי, ס'דארף זיין די זעלבע, right? So אדער גייט די פרוי האבן א מענערישע קול, אדער גייט די מאן האבן א פרויערישע קול, but די פראבלעם איז, דאס זענען די first red lights וואס flash ן, א פרוי וואס האט א מענערישע קול איז א איילונית, א מאן וואס האט א פרויערישע קול איז די ערשטע סימן פון א סריס, וויאזוי האבן זיי געהאט א יונגל? וויאזוי האבן זיי געהאט א קינד? אלא מאי, ס'קען נישט זיין, ממילא שטימט עס אזוי ווי רבי יהודה. בואי סיימא, דו ווילסט איך זאל זאגן א צווייטע תירוץ, אז ס'דא נאך א טענה וואס האלט ס'איז נישט אז ס'איז קיינמאל נישט געווען, רבי שמעון היא ס'גייט אזוי ווי רבי שמעון, די טענות האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי שמעון, וואטס וואס אזוי געפערליך, וואס האט ער שוין געטון, וכי מפני שאכל זית הטומאה בשר, ער האט געגעסן אזא טפח'דיגע steak, ושתה חצי לוג יין האיטלקי, אביו ואמו מוציאין אותו לסקלא, גייסט טרעפן א טאטע וואס גייט ארויסנעמען א קינד און הרג'נען פאר דעם, how does that make sense? אלא נאר וואס דען? לא היה ולא עתיד להיות, ולמה נכתב, פארוואס האט די תורה געשריבן דאס, ווייל דרוש וקבל שכר, סתם מען זאל האבן שכר צו באקומען די, פארלערנען די לימוד. רבי דוד שמואל און רבי סטעפאנסקי האבן ארויסגענומען א דרך מוסר, זיי האבן ביידע געזאגט די זעלבע זאך, אז וואס הייסט אז די קול פון די טאטע און מאמע איז נישט גלייך, זאגט ער די ערשטע יסוד אין חינוך איז, די עלטערן דארפן זיין on the same page, ס'דארף זיין א אויסגעטרויטענע מהלך, טאמער איז עס נישט אויף אין קול אמו ואביו שווין, ס'איז נישט אויף די זעלבע page, אויב אזוי קענסטו נישט האבן קיין טענות אויף די קינד וואס גייט ארויס לתרבות רעה, וואס ווילסטו פון אים, די טאטע מאמע שלאגן זיך ארום א גאנצן טאג, איז נישט מעשי הבן, ס'איז די מעשי האב און מעשי האם וואס האט גורם געווען, אויב אזוי קען מען נישט באשטראפן אויף דעם דאס קינד. וואס? ס'איז victim of circumstance. יא, victim of circumstance, correct. כ'קען עס נישט איבערזאגן אבער איך פארשטיי וואס האסט געמיינט. אמר רבי יונתן, אני ראיתיו, I'm sorry. ס'איז געווען א קינדערישע וואויס, זאגט דער קאלובער רבי, ס'איז געווען א קינדערישע voice, I don't think ס'איז געווען א special, איך געדענק אים זינגען, I don't think ס'איז געווען א פרוי. ער איז געווען, מ'האט אים אין דייטשלאנד. מ'האט געשפילט, זאגט דייטש, ער זאגט מענגעלע האט ארומגעחושט אבער. ער האט טאקע נישט געהאט קיין קינדער. טאקע נישט געהאט קיין קינדער אבער אבער ס'איז נישט געווען קיין פרויערישע voice, ס'איז געווען א קינדערישע voice. איך געדענק, okay. Okay, I don't know. אמר רבי יונתן א פלא פון א זאך, אני ראיתיו, איך האב געזען די קבר ווי מען האט פארשטיינערט א בן סורר ומורה, וישבתי על קברו, איך בין געזעצן אויף זיין קבר, so וואס הייסט ס'איז קיינמאל נישט געווען, איך בין אליינס דארט געווען, I was there. So די רמ"א זאגט אז אז ס'איז דא א איסור צו זיצן אויף א קבר, so לכאורה גייט מען דארפן זאגן ס'מיינט נישט ממש געזעצן אויף, I was there in the vicinity, איך בין דארט געווען. אבער ס'דא א צווייטע קשיא, די גמרא זאגט אין בבא מציעא אז רבי יונתן איז געווען א כהן, וויאזוי האט ער געקענט אפילו נאנט גיין? וועט מען לכאורה אויך זאגן ס'איז געווען נאנט מיט א gate אינצווישן, אויף א אופן וואס איז נישט געווען קיין פראבלעם. זאגט די גמרא כמאן אזלא הא דתניא, ווי וועם גייט די ברייתא אז עיר הנידחת לא היתה ולא עתידה להיות, ס'איז קיינמאל נישט געווען, ולמה נכתב דרוש וקבל שכר, כמאן כרבי אליעזר, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי אליעזר אומר, כל עיר שיש בה אפילו מזוזה אחת, ס'זאל זאגן איין מזוזה אין די שטאט, אינה נעשית עיר הנידחת, קען עס שוין נישט ווערן קיין עיר הנידחת, און ממילא איז נישטא קיין אידישע שטאט זאל at least זיין איין מזוזה, ס'איז זיכער געווען איין מזוזה אין די שטאט, און ממילא קען נישט זיין אז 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 עס זאל געווען א עיר הנידחת. מאי טעמא, why is it so hard ס'זאל נישט זיין אפילו איין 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 מזוזה? ווייל אמר קרא, די תורה זאגט ביי די עיר הנידחת ואת כל שללה תקפוץ אל תוך רחובה, ושרפת באש, whatever זיי own ען, whatever ס'איז געווען, זאל מען אריינלייגן אינמיטן שטאט און פארברענען. אבער וכיוון דאיכא מזוזה לא אפשר, איינמאל ס'דא א מזוזה קען מען עס נישט פארברענען, ווייל מ'טאר נישט פארברענען די אייבישטער'ס נאמען. וואס איז מיט א ספר תורה? מ'טאר עס נישט פארברענען, מ'דארף. ווער זאגט עס איז גע based אויף דעם? ווייל א מזוזה, א ספר תורה קענסטו זאגן ס'איז געווען מ'איז געגאנגען צו די נעקסטע שטאט, א מזוזה דארף יעדע שטוב האבן. יעדע אידישע שטוב האט at least איין מזוזה, איך סאפט א מזוזה ביתך ובשעריך. סטעפאנסקי האט געזאגט אז ער האט אסאך מאל apartments וואס מען טרעפט אין מזוזות וואס איז נישט מעגליך אריינצולייגן א apartment, על כל פנים מען טרעפט דארטן זאכן, א טייל האבן סתם א אלף בית אדער ממש גארנישט inside, איך דענק רב קערפל האט זיין שווער געהאט א store אין דעטרויט, א Judaica store, איז איינער אריינגעקומען פרעגט וויפיל קאסט די האלטער, זאגט ער לאמיר זאגן צען דאלער, וויפיל קאסט די parchment, פופצען דאלער, I don't need instructions, I'm fine, I'm good, אבער על כל פנים. ווער עס האט איבערגעמאכט א הויז זאגט ער ווייסט פונקט וואס די instructions זיי throw away. פעלט נישט אויס. Okay. פעלט נישט אויס, ער האט אראפגענומען די טיר, פארשטייט זיך. און אוועקגעווארפן די throw away. דכתיב וואס שטייט אין פסוק ואבדתם את שמם, זאל פארטיליגען דארטן הרג'נען און פארברענען דארטן די עבודה זרות, אבער לא תעשון כן לה' אלקיכם, היות מען קען דאס נישט טון בעיר הנידחת, ממילא איז קיינמאל נישט געווען. אמר רבי יונתן, זעט אויס ער איז ארום געגאנגען אסאך פלעצער, אני ראיתיו, איך האב עס געזען, וישבתי על תלה, און איך בין געזעצן דארטן אויף די תל פון די עיר הנידחת, און איך האב עס נישט געקענט, איך בין למעשה דארט געווען, so ס'שטימט נישט וואס דו זאגסט אז ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא סארט זאך. איינער האט געפרעגט ווי זאגט מען היינט אויף אידיש איך גיי vacation? גייט מקומות, גיי דאווענען מקומות הקדושים. יא, כמאן אזלא הא דתניא, ווי וועם גייט דער ברייתא וואס אונז האבן געלערנט בית המנוגע, א הויז וואס איז געווען מיט צרעת, לא היה ולא עתיד להיות, ס'איז קיינמאל נישט געווען ס'וועט קיינמאל נישט זיין, ולמה נכתוב דרוש וקבל שכר, כמאן כרבי אלעזר ברבי שמעון, דתנן, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר לעולם אין הבית טמא, א הויז קען נישט ווערן טמא מיט צרעת, עד שיראה מען זאל זען די צרעת, כשתי גריסין על שתי אבנים, די size פון צוויי בונדלעך אויף צוויי separate שטיינער, און די צוויי שטיינער זאלן זיין משתי כתלים בקרן זווית, א corner וואס meet וואס טרעפט זיך צוזאמען צוויי אנדערע ווענט א L, אביסל אויף די זייט און אביסל אויף די זייט, ווי גרויס זאל עס זיין אורכו כשני גריסין, די לענג זאל זיין אזוי ווי צוויי בונדלעך ורחבו כגריס, each side זאל זיין אזוי ברייט ווי א גריס, so צווישן ביידע גייט עס זיין א perfect square, right? אז די לענג איז צוויי און די ברייט איז איינס plus איינס, איז עס א perfect square, א two by two. איז קיינמאל נישט געווען די מיט די כנען אריינגעלייגט דארט אין קיין. מען שוין זען, מען שוין זען, כ'פרעג כ'הער כ'הער. זאגט די גמרא מאי טעמא, מאי טעמא דרבי אלעזר ברבי שמעון וואס זאגט אז ס'מוז זיין דווקא אין א קרן זווית, ווייל די פסוק זאגט, כתיב שטייט אין פסוק קיר, ומראיהן שפל מן הקיר. וכתיב שטייט א פ אין די זעלבע פסוק דארט אין אנהייב שטייט קירות, והנה הנגע בקירות הבית, אבער ס'איז אן א ו', איין, ס'איז ווייטער א לשון יחיד, איז משמע ס'זאל זיין אזוי ווי איין וואנט וואס איז אזוי ווי צוויי ווענט, ואיזה קיר שהוא כקירות, וועלכע וואנט איז אזוי ווי צוויי ווענט, which part of די וואנט קען זיין אזוי ווי ביידע, הוי אומר זה קרן זווית, ס'זעהט אויס אזוי ווי צוויי אבער ס'איז connected, ס'איז ממש אזוי ווי איינס. תניא האט מען געלערנט אמר רבי אליעזר ברבי צדוק, וואס הייסט ס'איז קיינמאל נישט געווען, מקום היה בתחום עזה, ס'איז געווען אין עזה געווען א געגנט, והיו קורין אותו חורבתא דסגירתא, די חורבה פון די מצורע, פארוואס? ווייל ס'איז געווען א חורבה פון א הויז וואס מ'האט אונטערגעווארפן, זעהן מיר אז ס'איז יא געווען, מ'האט געדארפט צושטערן די גאנצע הויז, מ'דארף צוברעכן די גאנצע הויז, זעהן מיר אז ס'איז יא געווען. אמר רבי שמעון איש כפר עכו, פעם אחת הלכתי לגליל, כ'בין אמאל געגאנגען צו גליל, וראיתי, איך האב אויך געזעהן מקום שמצייןין אותו, מ'האט דארטן געמאכט אזוי ווי א מצבה אז מ'זאל נישט מאהיל זיין, מ'זאל נישט מאכן א אוהל on top פון די ruins פון די הויז, ואמרו זיי האבן געזאגט אבנים מנוגעות פינו לשם, מ'האט דארטן אוועקגעלייגט די שטיינער פון א הויז וואס האט געהאט א נגע, פארוואס דארף מען טאר מען נישט מאהיל זיין, ווייל די תורה גלייכט צו צרעת צו א מת, ווען מרים איז געווארן א מצורעת שטייט אל נא תהי כמת, ס'זאל נישט זיין אזוי ווי א טויטע, ממילא זעהן מיר אז ס'איז אזוי ווי א טויטע, און אזוי ווי א טויטע איז מאהיל על המת, האט מען אויך געלייגט א ציון מ'זאל געדענקען מ'זאל זעהן אז ס'איז נישט אז אז ס'איז נישט געווען קיין אז מ'זאל געדענקען מ'זאל נישט מאכן א אוהל אויף דעם און מ'זאל נישט ווערן טמא, קומט אויס אז רבי אליעזר און רבי צדוק און אויך רבי שמעון איש כפר עכו האבן אלע געזאגט ס'איז געווען במציאות א בית וואס האט באקומען צרעת, איינס איז געווען אין עזה אין די south און איינס איז געווען אין גליל אין צפון, אבער ס'איז געווען אין ארץ ישראל צוויי אזעלכע מעשות. געשטאנען אין די משנה, זאגט די הייליגע משנה, היה אחד מהם, אויב איינער פון די עלטערן איז געווען גודעים, א האנט האט געפעלט, או חיגר אדער א פיס איז געווען הינקעדיג, או אילם, שטום, או סומא אדער בלינד, או חרש אדער טויב, אינו נעשה בן סורר ומורה. שנאמר וואס שטייט אין פסוק, ותפשו בו אביו ואמו והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו אל זקני עירו בנינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו זולל וסובא. דרש'נט מען די גאנצע פסוק. ותפשו בו אביו ואמו איז משמע, זיי זאלן קענען אנכאפן, ולא גודמין, טאמער זיי האבן נישט קיין הענט קען מען זיי נישט אנכאפן, והוציאו אותו ולא חיגרין, זאל קענען אליינס גיין גרינגערהייט נישט זאלן זיי זאלן זיך מוטשענען בשעת זיי שלעפן אים, ואמרו זיי גייען זאגן, ולא אילמין נישט זיי זאלן זיין שטום, בנינו זה איז משמע זיי זעען אים, די, ולא סומין נישט בלינד, איננו שומע בקולנו איז משמע זיי דארפן ארויסזאגן ער וויל נישט צוהערן צו אונזער קול, ולא חרשין זיי זאלן קענען הערן ווי ער האלט נישט ביים פאלגן, so even though די. טויבע עלטערן קענען אויך זען אז די קינד פירט זיך נישט פירט זיך נישט אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מען דארף דאס נישט הערן צו קענען confirm ען, אבער היות די גאנצע פסוק איז איבריג, ממילא גייט מען עס אויסנוצן אלס א לימוד זכות א וועג צו ראטעווען די בן סורר ומורה, מען גייט דרש'נען ווען די תורה זאגט איננו שומע בקולנו מיינט אז שוין פון א פריערדיגע צייט האבן זיי גערעדט און ער האט נישט געוואלט הערן, ער האט זיי געזאגט איך וויל נישט מקבל זיין וואס דו זאגסט, און ממילא דאס קען נאר זיין ביי איינער וואס איז נישט טויב טאמער די עלטערן זענען נישט טויב, קומט אויס אז. אלע די די מענטש דארף זיין perfect healthy עלטערן אז די קינד זאל ווערן א בן סורר ומורה. וואס איז געווען די process? מתרין בו, די עלטערן האבן אים געווארנט ער זאל זיך נישט אויפפירן ווי א בן סורר ומורה בפני שלושה אין front פון דריי, היות ער הערט זיי נישט אויס די first offense, עס הייסט שוין די second offense, ווייל איינמאל האט ער עס געטון, מען האט אים געווארנט, האט מען אים געווארנט אין front פון דריי, מלקין אותו און מען האט אים געגעבן מלקות די צווייטע מאל, חזר וקלקל האט עס געטון א דריטע מאל, נידון האט מען אים דן געווען בסקילה בעשרים ושלושה אזוי ווי יעדע מענטש וואס ווערט געהארגעט דארף זיין א בית דין פון 23, קומט אויס אז באמת כדי איינער זאל זיין א בן סורר ומורה דארף ער זיך אזוי אויפפירן דריי מאל, די ערשטע מאל זאל מען אים כאפן, מען וועט אים ברענגען אין בית דין מען וועט אים ווארענען, די צווייטע מאל גייט מען אים געבן מלקות, מען גייט אים ווארענען נאכאמאל, די דריטע מאל גייט מען שוין הרג'נען. רבי יצחק זילבערשטיין ברענגט א מעשה אז ס'געווען א ראש ישיבה. האט געהאלטן א דרשה האט ער געזאגט אז איינער פון זיינע קינדער געווען א ער פלעגט זיך שלאגן ביי די סעודות געווען א terrible weekly affair, יעדע וואך האט מען זיך געהארגעט מיט דעם קינד, דער קינד האט אנגערייצט יעדע איינעם האט זיך געטשעפעט אויף א terrible אופן, עס קומען עפעס א חשוב'ער גאסט זאגט ער פארן קינד איך בעט דיך איין זאך די וואך control yourself, איינמאל א one time האלט דיך איין איך בעט דיך פארשעם מיך נישט, ארלעדיגט. אזוי ווי די מען זעצט זיך אוועק צום טיש פארשטייט זיך די fighting started, מיט גוטן מיט שלעכטנס מיט בייזן, מען האט אים אוועקגערוקט אהינגערוקט, ס'איז נישט געגאנגען, זאגט ער פארן קינד, האלא, כ'וועל נישט האבן קיין ברירה, כ'וועל מוזן לייגן אויף די אנדערע זייט פון די טיר. דער קינד didn't stop for a minute, בלית ברירה האט אים אנגעכאפט, פארשטייט זיך ער האט זיך צוריקגעשלאגן, ס'איז געווארן א גרעסערע scene, ער האט אים געלייגט אויף די אנדערע זייט פון טיר, צושלאסן די טיר, פארשטייט זיך די קינד האט זיך נישט געלערנט, נאר האט זיך גענומען האקן און זעצן, ביז ער האט נישט, די בושה was so bad, ער האט אים צוריק אריינגענומען, ער האט זיך אוועקגעזעצט לעבן אים, ער האט אים געגעבן א קוש אויף די שטערן, און ער האט אים אנגעהויבן זאגן ווי זיינע מעלות, האט אים אויסגעלויבט אביסל, און suddenly, נהפך לאיש אחר, דער קינד האט זיך געטוישט. זאגט ר' יצחק, ויתרו אותו, פארוואס דארף מען, ווייל ער האט געשלאגן, פאר דעם ולא ישמע אליהם, דורך שלאגן, די מהלך קען נישט זיין נאר פון שלאגן, ויתרו אותו ולא ישמע אליהם, די outcome גייט זיין ער גייט נישט צוהערן, עס דארף זיין א blend, אמאל אמאל דארף מען געבן א פעטשל, אבער זיכער נישט די מהלך זאל זיין שמייסן שמייסן and expect good results. שטייט ווייטער אין די משנה ואינו נסקל ער ווערט נישט פארשטיינערט עד שיהיו שם ס'זאל זיין דארטן פון די דיינים שלושה הראשונים די ערשטע וואס האבן דן געווען ביי די מלקות שנאמר בנינו זה דער קינד וואס דו קענסט שוין זה שלקה בפניכם דו האסט שוין וואס ער האט שוין באקומען מלקות אין front פון ענק ער זאל יעצט זיי זאלן יעצט זיין on the board of 23 וואס גייען דן זיין א מיתה. ווייל פון די משנה קומט אויס אז אויב די טאטע און מאמע זענען נישט exactly אזוי ווי די פסוק זאגט איז נישטא די גאנצע דין פון בן סורר ומורה, מען גייט נישט הרג'נען. so שמעת מינה, לכאורה זעה איך פון די משנה, דער כלל אז בעינן קרא כדכתיב, אלעס וואס שטייט אין פסוק מוז מקוים ווערן און טאמער נישט גייט מען נישט punish ן, so האב שוין געהאט אזא סארט לימוד אנהייב מסכתא. so לכאורה האט מען א ראיה אז ס'נעמט א פסוק און you use it literally, exactly אלע פרטים בכל פרטיו ודקדוקיו וואס שטייט אין פסוק. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל שאני הכא, דער פסוק, ס'איז עיין א' עמוד ב', דכוליה קרא יתירא, די גאנצע פסוק איז איבריג. די תורה האט געקענט שרייבן והוצאתם אותו אל שער העיר ההיא וסקלתם אותו, פארוואס האט די תורה געדארפט מאריך זיין ותפסו בו אביו ואמו והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו ואמרו אל זקני עירו בנינו זה סורר ומורה איננו שומע בקולנו זה עולה וסובא, די גאנצע פסוק איז אזוי פרטיות'דיג עקסטרע פרטים, וואס שטייט די גאנצע פסוק? אלא מאי דא איז דא א special גילוי הקרא אז any פרט וואס פעלט איז מעכב, אבער סתם אזוי מוז נישט זיין אלע פרטים וואס שטייט אין פסוק. שטאנען די משנה מתרין בפני שלושה און נאכדעם געבט מען מלקות. פרעגט גמרא זייט ווען דארף מען ווארענען אין front פון דריי? אונז ווייסט מען די גאנצע תורה למה לי? פארוואס דארף זיין בתרי סגי? צוויי איז גענוג, צוויי עדים איז גענוג. אמר אביי הכי קאמר מתרין בו בפני שניים, מען ווארענט אים אין front פון צוויי עדים ומלקין אותו בפני שלושה, מלקות א punishment מוז זיין פון א בית דין מוז זיין דווקא דריי. פרעגט די גמרא, מלקות בבן סורר ומורה היכא כתיבא, ווי זעסטו די גאנצע יסוד אז א בן סורר ומורה באקומט מלקות בכלל? דער פסוק רעדט נאר וועגן מיתה, און זעהן מיר נישט קיין ווארט וועגן מלקות. so די גמרא גייט זאגן, וויאזוי לערן איך ארויס די מקור פון מלקות ביי א מוציא שם רע? א מוציא שם רע איז א חתן וואס זאגט אז ער האט געוואוינט מיט די כלה די ערשטע נאכט און ער האט נישט געטראפן קיין בתולים, איז ממילא מוז זיין זי האט מזנה געווען פארדעם. so די מימרא פון רבי אבהו איז מיוסד בעיקר מבאר צו זיין, really רעדט מען נישט דא וועגן די וועגן דא וועגן א בן סורר ומורה, מען גייט רעדן וועגן די מלקות פון א מוציא שם רע, בדרך אגב גייט אויסקומען אז מען לערנט ארויס מלקות פון בן סורר ומורה פון די מוציא שם רע. זאגט די גמרא כדרבי אבהו, מען לערנט ארויס מלקות פון א בן סורר ומורה אזוי ווי רבי אבהו, דאמר רבי אבהו למה לי, מען לערנט ארויס פון א גזירה שווה די פסוק וואס שטייט ביי מוציא שם רע ויתרו, מויתרו די ווארט ויתרו וואס שטייט אויכעט ביי בן סורר ומורה, און איך לערן ארויס ויתרו די ווארט פון בן סורר ומורה מבין וואס שטייט ביי בן סורר ומורה, ובין וואס שטייט שטייט דארטן ביי יענע פרשה פון ובין וואס שטייט בן סורר ומורה פון א גזירה שווה פון בן והיה אם בן הכות הרשע וואס איז די זעלבע אותיות פון ווארט בן, מען רעדט דארטן וועגן מלקות, so ממילא צווישן די אלע ווערטער גיי איך ארויסלערנען א גזירה שווה סיי ביי בן סורר ומורה סיי ביי סיי ביי סיי ביי מוציא שם רע איז דא די דין פון מלקות. קומט אויס די ווארט ויתרו לגבי בן סורר ומורה איז א לשון פון מלקות, לערן איך ארויס א גזירה שווה ויתרו ויתרו אז אויך א מוציא שם רע איז אויך דא די חיוב מלקות, קומט אויס רבי אבהו איז דער וואס האלט אז ס'דא א חיוב מלקות ביי בן סורר ומורה. חזר וקלקל, די third offense, נידון ב-23 דעמאלס ברענגט מען פאר בית דין פון 23 און מ'גייט אים הרג'נען ווייל די פסוק זאגט בנינו זה, זיי, דריי פון זיי דארפן זיין פון די original דריי וואס האבן געגעבן די מלקות, דער וואס עטס קענסט שוין, עטס האט שוין געגעבן מלקות, דער ברענג איך יעצט צו הרג'נען וכו'. פרעגט די גמרא האי מיבעי ליה דבנינו זה דארף איך האבן פאר א צווייטע לימוד, בנינו זה ולא סומין אז זיי קענען זען, אויב אזוי וויאזוי קענסטו איבערנעמען דער זעלבער פסוק און ארויסלערנען דער וואס האט שוין באקומען מלקות? זאגט די גמרא אם כן אז ס'איז נאר געקומען לערנען די הלכה, דער וואס מ'האט שוין געשלאגן פריער אין front פון ענק לכתוב בנינו הוא סורר ומורה, ס'איז משמע דער וואס מ'האט געשלאגן, מאי בנינו זה you pointing on him with the finger, שמע מינה תרתי לערן איך ארויס אפילו די צווייטע דין אז אויב זענען זיי געווען סומות איז נישטא די דין פון בן סורר ומורה. נאך די ערשטע משנה פון די פרק איז געשטאנען אז מען ווערט נישט קיין בן סורר און מורה נאר טאמער ער ברענגט בית שערות, נישט צופיל האר, ביז ער גייט מקיף זיין די זקן התחתון. די following משנה גייט רעדן ווען א בן סורר און מורה, מען האט אים דן געווען בשעת ער געווען אין די window פון די 3 חדשים, from 13 ביז 13 און 3 months, but למעשה מען האט אים נישט געקענט הרג'נען ביז ער איז 13 און 14 חדשים, ווען ס'איז שוין אינגאנצן הקיף זקן התחתון. So ברח עד שלא נגמר דינו. ער איז אנטלאפן פאר מען האט גע'פסק'נט די הלכה. ואחר כך הקיף זקן התחתון, למעשה די בארד אריינגעוואקסן, יעצט האט מען אים געכאפט, פטור איז ער פטור, ווייל מען קען אים נישט יעצט דן זיין at this point, ס'איז די original הילד איננו, right? ער קומט נישט דא, ער איז אנטלאפן, אבער מען קען אים נישט יעצט הרג'ן ווייל יעצט איז ער שוין 13 און 4 חדשים, ממילא איז ער פטור. ווען משנגמר דינו ברח, מען האט שוין געסעמפלט מיטן האמער, געזאגט okay, דינו למיתה, ואחר כך הקיף זקן התחתון איז אנטלאפן, חייב גייט ער זיין חייב, היות מען האט שוין דן געווען זיין מיתה, דעמאלסט מען האט שוין closed די file, אויב אזוי קען מען נישט אוועקלויפן, אפילו אויב מען גייט אים כאפן נאך 90 יאר, whenever מען גייט אים כאפן, מען האט שוין דן געווען למיתה גייט מען אים הרג'נען. אמר רבי חנינא, בן נח שבירך את השם, א גוי וואס האט געזאגט די פארקערטע פון א ברכה אויפן אייבערשטן, אויב אזוי דארף מען אים הרג'נען, ואחר כך נתגייר, ער האט זיך מגייר געווען פאר מען האט גומר דין געווען, איז פטור, איז ער פטור ממיתה. פארוואס? הואיל ונשתנה דינו, היות זיין דין איז אנדערש נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען, ווייל א גוי איז מען דן מיט איין עדות, מיט איין judge, מיט איין דיין, אן קיין התראה. ווען איינמאל ער איז געווארן א איד, די גאנצע court case טוישט זיך, ס'דארף זיין צוויי עדים, ס'דארף זיין א בית דין פון 23, ס'דארף זיין התראה. אויך ונשתנית מיתתו, די מיתה איז אנדערש נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען, ווייל א גוי, there's one flat across the board rule וויאזוי מען הרג'ט א גוי, נאר דורך סייף, נאר דורך א שווערד. יעצט איינמאל מען האט אים דן געווען אלס א איד, איז עס שוין דא סקילה. די סקילה האט מען אים נישט דן געווען ווען ער איז געווען א גוי, אויב אזוי איז עס אויך געטוישט די עונש, אויב אזוי גייט מען אים פטר'ן אינגאנצן. זאגט די גמרא נימא מסייע ליה, לכאורה קען ברענגען א ראיה צו רבי חנינא'ס ווערטער פון וואס אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה. די משנה האט געזאגט ברח עד שלא נגמר דינו, איז אנטלאפן פאר די גמר הדין, ואחר כך הקיף זקן התחתון, נאכדעם האט די בארד אריינגעוואקסן, פטור איז ער פטור, מאי טעמא? לאו משום דאמרינן, ווייל לכאורה זאגט מען הואיל ואשתני אשתני, לכאורה די reason, היות האט זיך געטשעינדזשט זיין הלכה, ווען ער וואלט עובר געווען די הלכה יעצט וואלט מען אים נישט געהארגעט, ווען ער איז 14 יאר אלט און ער איז עובר די פרטים פון בן סורר ומורה וואלט מען אים נישט געהארגעט, אויב אזוי איז אויך נשתנה געווארן די דין לגבי די חיוב מיתה וואס מען האט אים דן געווען פריער, אויב אזוי דארף מען אים פטר'ן, לכאורה האסטו א ראיה פון אונזער משנה. So די זעלבע זאך ביי די פאל פון ר' חנינא, וואלט געזאגט היות ס'האט זיך געטשעינדזשט זיין הלכה, ס'האט זיך אויך געטשעינדזשט די מיתה, נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען איז אינגאנצן געטשעינדזשט געווארן זיין דין לגבי די חיוב מיתה וואס איז געווען אויף אים פון פריער, זאל מען אים פטר'ן אינגאנצן. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, שאני הכא ביי אונז אין די משנה, דאי עביד השתא, ווען ער טוט יעצט וואס ער האט געטון פריער, ער איז יעצט 14 יאר אלט און ער עסט יעצט די תרטימא של בשר און די יין האיטלקי, לאו בר קטלא, ס'גייט נישט אן, it's not applicable at this point, ער איז מער נישט חייב מיתה at this point, פארדעם איז ער פטור ווען די צייט איז אדורכגעלאפן. מה שאין כן ביי די פאל פון רבי חנינא, אפילו אויב דער גר האט זיך אויפגעפירט אזוי נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען וואלט ער ווייטער געווען חייב מיתה, אויב אזוי איז ער נישט פטור פון די עונש נאר מען גייט אים דן זיין אזוי ווי די מיתה וואס איינער וואס טוט עס יעצט which איז א איד וואס טוט עס, עט זיין בסקילה. תא שמע, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, א סתירה, ס'הייסט פארקערט פון רבי חנינא פון די סיפא פון אונזער משנה. זיי האבן געלערנט אין משנה נגמר דינו, מ'האט שוין געקלאפט מיט נאמען closed case, ברח דעמאלטס איז ער אנטלאפן, ואחר כך הקיף הזקן התחתון, חייב גייט ער זיין חייב. זעהן מיר אז אפילו אויב די דין האט זיך געטוישט, גייט ער נישט ווערן פטור וועגן דעם, לכאורה איז א סתירה צו רבי חנינא וואס זאגט מ'גייט אים געבן די שפעטערדיגע punishment. זאגט די גמרא, נגמר דינו קאמרת, דו ברענגסט מיך א ראיה, ווען נאכדעם וואס מ'האט שוין געקלאוזט די file, נגמר דינו, איינמאל מ'האט שוין דן געווען למיתה, גברא קטילא הוא, ער איז א dead man walking, ער איז חייב מיתה, נאר וואס ווען ער איז אנטלאפן האט מען עס נאכנישט מקיים געווען, so whenever מ'גייט אים כאפן גייט מען אים דעמאלסט הרג'נען. but ווען ס'האט זיך געטוישט די דין און ס'האט זיך געטשעינדזשט די מיתה פאר מ'האט געענדיגט די דין, איז זייער מעגליך אז די change גייט אים פטר'ן אינגאנצן פון מיתה. קומט אויס, צוויי זאכן איז זייער קלאר. אויב נאכדעם וואס ס'האט זיך געטשעינדזשט וואלט ער נישט געווען חייב אויף אזא סארט מעשה, איז זיכער יעצט גייט ער זיין פטור. למשל א בן סורר ומורה, נאכדעם וואס ער איז געווארן 14 יאר אלט, דעמאלס זעהן מיר אין די משנה אז מ'גייט נישט הרג'ן אויף דעם. נאך א זאך איז קלאר, אז אויב איז נגמר דינו אין אזא מצב איז נישט קיין נפקא מינה וועלכע עבירה, whenever מ'גייט אים כאפן און גייט מען אים הרג'נען, סיי א בן סורר ומורה, סיי א בן נח וואס האט געבענטשט די פארקערטע פון בענטשן די אייבערשטער, די שאלה גייט נאר בלייבן ווען ס'האט זיך געטשעינדזשט פאר די גמר הדין, און ווען ער וואלט געטון די עבירה יעצט וואלט מען אים נישט דן געווען מיט א אנדערע מיתה, אדער אויף א צווייטע אופן טאמער מ'גייט הרג'נען אדער נישט. תא שמע, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, נישט אזוי ווי רבי חנינא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט, בן נח שהכה את חברו, א גוי וואס האט געהארגעט א גוי, ובא על אשת חברו, ער האט געוואוינט מיט א גוי'ס אשת איש, ונתגייר, נאכדעם האט ער זיך מגייר געווען, פטור איז off the hook פון די עונש, פארוואס? ווייל ווען ער טוט עס היינט, וואלט מען אים נישט געהארגעט, א איד וואס וואוינט מיט א גוי'טע איז נישט חייב קיין מיתה, און א איד וואס וואס הרג'עט א גוי איז אויך נישט חייב מיתה. אבער עשה כן בישראל, א גוי וואס האט געהארגעט א איד אדער געוואוינט מיט א אשת איש א אידישע פרוי, ונתגייר חייב גייט ער זיין חייב מיתה, ווייל אפילו ווען ער איז א איד וואלט ער אויך די זעלבע עבירה איז ער אויך חייב מיתה. אבער לויט ר' חנינא ואמאי, פארוואס איז דער גר חייב מיתה ווען ער געהארגעט א איד אדער געוואוינט מיט א אשת איש בשעת ער איז געווען א גוי? ניין, מען זאל מען זאגן הואיל ואשתנה אשתנה, היות זיין הלכה האט זיך געטשעינדזשט נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען, אדם אנהייב וואלט מען אים דן געווען מיט א עד אחד, מיט א דיין אחד, אן קיין התראה, כעת דארף זיין צוויי עדים, 23 דיינים מיט התראה, אויב אזוי האט זיך געטשעינדזשט די דין אויכעט, מען זאל נישט מחייב זיין קיין דין מיתה. זאגט די גמרא ניין ווייל דינא דינו ומיתתו בעינן, כדי צו פטר'ן א מענטש פון עונש דארף מען צוויי זאכן זאלן זיך טשעינדזשן, זיין דין און די flavor פון מיתה, והאי דער גר אין אונזער ברייתא דינו ישתנה, איינמאל ער האט זיך מגייר געווען טאקע דא די דין די process איז אביסל אנדערש, אבער מיתתו לא ישתנה ווייל סיי א בן נח און סיי א ישראל וואס האבן געהארגעט א צווייטע איד איז די מיתה בסייף, אויב אזוי איז אפילו רבי חנינא מודה אז ער גייט נישט געפטר'ט ווערן נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען. זאגט די גמרא בשלמא רוצח מעיקרא, שטימט טאקע, פאר ער האט זיך מגייר געווען איז עס בסייף, והשתא נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען ווען מען הרג'עט א צווייטע איד איז אויך סייף. אלא אשת איש ווען איינער וואוינט מיט א פרוי מעיקרא סייף, והשתא חנק, אויב אזוי דאס איז א change אין די מיתה, פארוואס זאל נישט, פארוואס זאגסטו נישט אז, פארוואס זאגסטו ס'איז די זעלבע זאך? זאגט די גמרא מען רעדט דא וועגן בנערה המאורסה ווען ער געוואוינט, דער בן נח האט געוואוינט מיט א נערה המאורסה, ואידי ואידי, סיי א בן נח און סיי א איד, ווערן געהארגעט בסקילה. פארוואס טאקע ווערט ער געהארגעט בסקילה? די גאנצע דין נערה המאורסה איז נישט applicable ביי א גוי. א גוי וואס וואוינט מיט א גויטע, א נערה המאורסה, ס'איז נישטא קיין אירוסין. אויב אזוי איז נישטא די דין סקילה. so אויב האט זיך געטון צו א איד, אפילו ער איז נאך א גוי, גייט מען אים הרג'נען בסקילה, ווייל ס'איז נישטא קיין אנדערע מיתה ביי א גוי, גייט ער באקומען די אידישע סקילה. אויב אזוי nothing changed, און ממילא since nothing changed נאך זיין גירות, גייט מען אים געבן די סקילה. פרעגט די גמרא, והא עשה כן בישראל דומיא דאשת חבירו קתני, די ברייתא זאגט עשה כן בישראל איז חייב, איז משמע די זעלבע זאך, די ברייתא לערנט די רישא אז הבא על אשת חבירו והתגייר איז פטור, לערנט מען עס אז אויב ער האט עס געטון על אשת ישראל און האט זיך מגייר געווען גייט ער זיין חייב. נאר ביי די רישא לגבי אשת חבירו מוז זיין מ'רעדט דא וועגן א פרוי וואס מ'האט געוואוינט על ידי חבירו, ווייל דווקא אויף די אופן וואלט געווען מיתה ביי א בן נח. אויב אזוי די סיפא רעדט זיך אויכעט ביי א פרוי וואס האט חתונה געהאט, נישט א נערה המאורסה. זאגט די גמרא אלא נאר וואס דען, מען רעדט א פאל פון א אשת, א פרוי וואס איז געווען חתונה געהאט צו א איד, האסטו געפרעגט אויב אזוי פארוואס האט מען געזאגט אז די גר איז חייב מיתה, לכאורה די מיתה האט זיך געטשעינדזשט פון סייף צו חנק, וועל איך דיר זאגן אז קלה בחמורה מישך שייך, די הארבערע מיתה includes די לייטער מיתה, ווייל אין די הארבע מיתה איז אויך כאילו אריינגעפאקט אינעווייניג די גרינגערע מיתה, ממילא ביי די פאל מען האט אים קודם געדארפט דן זיין בסייף וואס איז די הארבערע מיתה, יעצט געבט מען אים די לייטערע מיתה, הייסט עס נישט אזוי ווי ס'האט זיך געטשעינדזשט די פסק, פון דעם האלט רבי חנינא אז מ'גייט אים נישט פטר'ן וועגן דעם. זאגט די גמרא הניחא לרבנן שטימט זייער גוט דאמרי וואס זיי האלטן אז סייף חמור אז סייף איז הארבער פון חנק, אלא ר' שמעון דאמר וואס האלט אז חנק חמור איז הארבער פון סייף, מאי איכא למימר לויט די שיטה א בן נח וואס וואוינט מיט די אשת ישראל און האט זיך מגייר געווען, זיין מיתה האט זיך געטשעינדזשט פון סייף which איז לייטער צו חנק וואס איז הארבער. אויף אזא אופן האט רבי חנינא געזאגט מ'דארף אים פטר'ן אינגאנצן פון א עונש, פארוואס שטייט אין די ברייתא אז דער מענטש דער גר איז חייב מיתה? זאגט די גמרא רבי שמעון סבר לה כתנא דבי מנשה, רבי שמעון האלט אזוי ווי די תנא דבי מנשה, דאמר וואס ער האלט, כל מיתה האמורה לבני נח אינה אלא חנק, די default מיתה וואס מען געבט פאר א גוי איז נישט בסייף, איז נאר בחנק, אויב אזוי האט זיך גארנישט געטשעינדזשט נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען, פארדעם איז ער חייב אין די ברייתא מיתה. זאגט די גמרא בשלמא אשת איש פארשטיי איך ווייל מעיקרא ווען ער געווען א גוי בחנק, והשתא נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען אויף א אשת איש איז אויכעט חנק, אבער אלא רוצח מעיקרא לאמיר זאגן אלס בן נח איז טאקע בחנק, אבער והשתא נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען איז סייף, אויב עס האט זיך געטשעינדזשט די מיתה לויט רבי חנינא he should have been off the hook, זאגט די גמרא קלה בחמורה מישך שייכא, די לייטער מיתה איז included אין די הארבערע מיתה, ממילא לויט רבי שמעון וואס האלט אז חנק איז הארבער ווי סייף, ווען עס האט זיך געטשעינדזשט די דין פון די גר פון מיתה צו חנק, צו מיתה בסייף וואס איז לייטער, הייסט עס נישט אזוי ווי עס האט זיך געטשעינדזשט די מיתה, ממילא פאר דעם פטר'ט נישט די ברייתא. קומט אויס למעשה פטר'ט מען נישט קיין בן נח, נישט בשעת ער איז א גוי ווען ער האט זיך נאכדעם מגייר געווען, נאר טאמער ער האט געטון א עבירה, ווען ער וואלט געטון די עבירה אלס א איד, וואלט די דין זיך געטשעינדזשט, דאס הייסט ביי א איד וואלט ער געדארפט האבן עדים און התראה צוויי each אין בית דין פון 23, און אויך די מיתה זאל זיך טשעינדזשן צו א הארבערע מיתה פון ווען ער איז געווען א גוי, otherwise גייט ער נישט זיין פטור. זאגט די גמרא לימא מסייע ליה אפשר קען מען ברענגען א ראיה וואס רבי חנינא האט געזאגט אז מ'דארף דן זיין אזוי ווי יעצט פון די following ברייתא. זיי האבן געלערנט א נערה מאורסה וואס סרחה זי האט מזנה געווען, מ'דארף איר הרג'נען בסקילה, ואחר כך בגרה, פאר מ'האט גומר דין געווען איז זי געווארן 12 און א האלב, איז תידון בחנק אזוי ווי מ'וואלט יעצט געזינדיגט וואלט די עונש געווען חנק און נישט מיט בסקילה. זאגט די גמרא בסקילה מאי טעמא לא, פארוואס באקומט זי נישט קיין סקילה? לאו משום דהואיל ואשתני אשתני, לכאורה די reason היות ס'האט זיך געטשעינדזשט איר גוף זי איז געווארן יעצט א בוגרת, האט זיך אויך געטשעינדזשט איר פסק הלכה און ממילא גייט מען איר פסק'נען אזוי ווי יעצט. אויב אזוי זעה איך דעם היות די change העלפט צו פטר'ן פון די חיוב וואס איז געווען אויף דעם פריער ווייל זי האט זיך גע change ט, וכל שכן הכא ביי די דין פון ר' חנינא ווען די בן נח וואס האט געשאלטן די השתנה לגמרי דורך דעם וואס ער האט זיך מגייר געווען סיי זיין דין סיי זיין מיתה האט זיך גע change ט, אויב אזוי זאל ער זיכער זיין פטור. זאגט די גמרא, אמר ליה רבי יוחנן לתנא, דער רבי יוחנן האט געזאגט די תנא, תנאי change עס אביסל אז נערה המאורסה וואס האט געזינדיגט איז זי געווארן א בת מצוה איז געווארן 12 און א האלב נאכדעם, תידון בסקילה, היות בשעת די עבירה איז די עונש פאר א נערה מאורסה וואלט געווען סקילה, אפילו זי וואקסט אויס גייט זי נאך אלץ באקומען סקילה, אויב אזוי א בן נח וואס האט געשאלטן ער האט זיך מגייר געווען דארף מען אים דן זיין מיט די מיתה וואס ער האט געדארפט באקומען אלס בן נח, נישט אזוי ווי ר' חנינא. די הייליגע משנה, בן סורר ומורה נידון על שם סופו, נישט אויף וואס ער האט יעצט געטון אזוי געפערליך, פאר דעם איז ער נישט חייב מיתה, נאר על שם סופו, און די תורה האט געזאגט ימות זכאי זאל ער בעסער שטארבן זכאי, ואל ימות חייב נישט אלס א חייב, ער זאל נישט ברענען אין גיהנום אויף דעם. פארוואס? שמיתתן של רשעים, ווען א גוי א רשע שטארבט הנאה להן, האט די וועלט איז גוט פאר זיי, זיי גייען נישט מער זינדיגען, והנאה לעולם, די פסוק זאגט ואבד רשעים רנה, ס'איז גוט פאר יעדע איינער. מה שאין כן מיתת לצדיקים רע להם, זיי קענען נישט צולייגן קיין זכותים, ורע לעולם, זיי קענען נישט מגין זיין פאר די rest פון די דור, די פסוק זאגט וצדיק יסוד עולם, די צדיק ראטעוועט די דור, ממילא זיי קענען אויך נישט מוסר'ן די דור, די פסוק זאגט הצדיק אבד, דער צדיק איז פארלוירן געווארן, ואין איש שם על לב, קיינער זאגט שוין נישט קיין מוסר, קיינער קוקט שוין נישט וואס מען דארף טון די ריכטיגע זאך. זאגט די משנה, יין ושינה, וויין און שלאפן, לרשעים, הנאה להן, איז גוט פאר זיי, ווילאנג זיי שלאפן קענען זיי נישט זינדיגען, והנאה לעולם, זיי קענען נישט באדערן קיין אנדערע מענטשן. יעצט וויין און שלאף ולצדיקים רע להן, זיי זענען נישט עוסק אין תורה יענע צייט, ורע לעולם, ווייל די תורה וואס זיי לערנען איז מגין פאר די גאנצע דור, ווען זיי זענען בטל פון דעם, קומט פורענות פאר די גאנצע וועלט. פיזור לרשעים, ווען רשעים זענען צושפרייט, הנאה להן והנאה לעולם, היות זיי זענען צושפרייט קענען זיי זיך נישט געבן קיין עצות איינער פארן צווייטן, ולצדיקים, ווען צדיקים זענען צוטיילט, רע להן ורע לעולם, זיי העלפן נישט צו איינער די צווייטע. כינוס לרשעים, רע להן ורע לעולם, ווייל דורכדעם זיי האלטן זיך צוזאמען געבן זיי זיך חיזוק, צדיקים, הנאה להן והנאה לעולם, זיי געבן זיך עצות איינער פארן צווייטן, די גרעסטע פראבלעם פון footsteps פאר די אלע וואס נעבעך פאלן אוועק איז ווייל זיי געבן זיך חיזוק, זיי בויען אויף די self esteem, מען העלפט צו מיט זאכן וואס פעלן, ס'איז די ערגסטע זאך וואס קען זיין, כינוס לרשעים רע להן ורע לעולם, שקט לרשעים ווען ס'איז רואיג פאר א גוי, רע להם ורע לעולם, היות זיי האבן צייט דערויף, קענען זיי שלעכט טון אנדערע מענטשן, לצדיקים הנאה להן והנאה לעולם, רבי אביגדור מילער זאגט אלעמאל, יעדע חגא, יעדע נייע חגא וואס קומט אויס, וואס קומט ארויס איז א death sentence to hundreds of people, יעדע מאל ס'דא א נייע holiday, יעדע holiday, מ'שיקערט זיך אן, מ'שיסט זיך, ס'טוט זיך א הרג'עריי, ס'טייטש אז ווען ס'דא א חגא, it's a death sentence to a couple hundred of people. ס'איז די הייליגע ברייתא, תניא מ'לערנט אין א ברייתא, רבי יוסי הגלילי אומר, עיין בית עמוד א', וכי מפני שאכל זה תרטימי בשר ושתה חצי לוג יין האיטלקי, וואס האט ער שוין געטון? אמרו תורה יצא לבית דין להסכל, פאר דעם איז ער חייב מיתה, אלא נאר וואס דען, הגיע תורה לסוף דעתו של בן סורר ומורה, שסוף מגמר נכסי אביו, ער גייט ענדיגן די טאטע'ס נכסים, גייט מבקש למידה, ער גייט זיין addicted צו די זאכן וואס ער האט זיך צוגעוואוינט צו די פלייש און די וויין, ואינו מוצא, ער גייט נישט קענען טרעפן, ויוצא לפרשת דרכים ומלסטם את הבריות, ער גייט הרג'נען דער וואס שטעלט זיך אקעגן אים, אמרה תורה ימות זכאי ואל ימות חייב, ער זאל נישט שטארבן אלס רשע, זאל בעסער שטארבן אלס א איידעלע מענטש. דער רמב ם פרעגט אבער, זאל זיין, okay, ער איז חייב מיתה, but take the lightest מיתה, נעם סיי, פארוואס עפעס געסטו אים סקילה? סקילה איז סאך א הארבערע זאך, פארוואס אויב ס'איז על שם העתיד, get rid of him, okay, put him into the freezer, אבער פארוואס פארוואס עפעס סקילה? זאגט דער רמב ם, היות איינמאל ער איז אזוי addicted, ער איז אזוי desperate, גייט ער שוין שעלטן די טאטע מאמע, גייט ער שוין הרג'ענען די מענטשן, ער גייט שוין צוקומען צו סקילה, ממילא וויל מען עס טון right away, you go straight to the for the kill, ווי מען זאגט. שמיתתן של רשעים הנאה להם והנאה לעולם, ומיתה לצדיקים רע להם ורע לעולם. שינה ויין לרשעים הנאה להם והנאה לעולם, לצדיקים רע להם ורע לעולם. שקט לרשעים רע להם ורע לעולם, ולצדיקים הנאה להם והנאה לעולם. פיזור לרשעים הנאה להם והנאה לעולם, צדיקים רע להם ורע לעולם. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening.